lambông, hai bang langét nyang lambông, habéh teukurong ti bintang kala, malam ka jula angén ka jitreun. Tijuk hase lôn leupie lam dada, ratoh bék ôk treuk cuman meutamong. Ka trok bak ujong, oi hawa muta, bék neupeudesya, oi hawa keu lôn. Haba meutamong keu gura-gura, meunyoe jeuet neucok neubôk bak ubon. Meunan keuh di lôn ka tabahasa, malam ka jula angén ka jitreun, kamoe woe ulôn wahé syedara, kareuna jiôh gunong meuarong. Beutôi, beutôi, beutôi. Keudeh keucamatan lôn nyoe syedara, meunyoe na salah beuneupeuamphon, maklum rakan lôn nyoe mantong uroe raya. Meunyoe na umu neubri di Tuhan, bak malam Sabtu depan meurumpok teuma, beuneubri seuhat umu beupanyang. Ka uléh Tuhan bék na bahaya watée kamoe jak. Seulamat bak jalan meunan cit rakan, bak kamoe gisa beuneumeudoa wahé rakan. Keupada Tuhan neumohon pinta. Alhamdulillah, rot tamat kalam. Andai ngon taulan meuáh beuraya, pat-pat na tilap haba karangan, maklum adohai nyoe dalam sastra. Talakée doa keupada Tuhan, umu beupanyang, seuhat anggota, beuseuhat tuboh, beuseulamat iman, beutaboh jalan óh akhé masa, leupon-leupon ti pucôk tiran. Nyang leubeh leupon pucôk geutila, beumangat até Teungku nyang kalon, singoh neungieng lom watée jimeutama. Alhamdulillah, syedara bak meutuwah, karena nibak malam berbahagia nyoe, karena hék that tuboh, karena maklumlah nyoe tinggal bak saboh gampông, dan kemudian insya Allah gurée-gurée lôn tuan banmandum dan malam ukeue teuk insya Allah geutanyoe akan meuteumé teuma. Karena pakon? Karena tanyoe meunyoe mantong ie diglé cit sabe-sabe teuka ie raya, ma meunyoe mantong na Teungku boh até cit sabe-sabe meurumpok bak kasya. Insya Allah nibak malam nyang berbahagia nyoe óh noe kamoe sampaikan, kureueng dan leubeh, leubeh dan kureueng kamoe meulakée meuáh. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pawan ka mahina, pawan ka ricut, jiara di Sumer hese, jisiban mana simur. Jiara di Sumer hese, jisiban mana simur. Pawan ka mahina, pawan ka ricut, jiara di Sumer hese, jisiban mana simur. Jiara di Sumer hese, jisiban mana simur. Tajak u Pasi, rakan tajak keumari.